Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut tamassi tikilluaqqigitsi. Angutit inersimasut futsalimik isikkamik arsarnermik illup iluani nunatsinni pissartanngorniunnerat puljekampini puljemi siullermi unammineq kingulleq maannakkut ingerlanneqartoq. Tassanilu unammisuupput SAK aappaluttunik kiatillit. Ataatsimik isertitsisimallutik Nuka Karl Hilsonimik isertinneqarsimasumik siuaqqasut. Sulilu aamma taakkua periarfissaqarput semifinalimut angussinnaanissaminnik. Målerpaalussuit isertittariaqarpaat. Taannali immikkoortumi siullermi timaatigut takuneqarsinnaanngilaq. Unammisaat Qeqertarsuarmiut G-44-minngaanneersut periarfissaqarput aamma uani unamminermi ajugaanissaminnut. Taamaalillutik puljemi trenngussallutik iluassaguni. Una unamminerup tullia naammassereerpat aqagu unammisoqassanngikkallarpoq. Unammisut freertinneqassapput aqagu. Taavalu aatsaat tallimanngorpat nalunaaqutaq ataatsimut inissinniunnerit nangeqqinneqarumaarput. Unammineq aallartippoq. Lukas Finsen. Tassa immikkoortup aappaani unamminerpassuit aalajangerneqartarput, uanilu aamma taamaattoqassanersoq pissanganaalupput. Suu, ilaana. Qasujaassutsikkut piareersarluarsimarpasinnerit immikkoortumi aappaani siuartuukkajuttarput. Mikkel Sulu Kleist. Qillaq inuusuttumorseriaraluarnera iluatsinngitsoq. Angutinnguaq imaluunniit isertitsinikoq Nuka Karl Hinton iluatsitsinngereersoq. Rippi Krim. Qutsiakkut. Jonathan Madsenimut. Tukkaluarpoq. Jonathan Madsen unamminermi siuliani saassussilartutut atorneqarnerunikuusoq massakkut. tunuani arsarneruvoq. Suu. Lukas Svendsen. Nuka Karl Henson. Ilummut aallartitsissooq. Mika Suluup saamimmikkaluaqaa. SAK-p taanna ilisarnaatigivaa aappaa imaattorniartuusaarluni aqqusiartortarpoq aappaa. Mika Suluk. Qillaq. Mika Suluk. Qillaq. Mika Sulummooriaraluaraa iluatsinngilaq. Niels Erik Eriksen. Aqqaluk Heilmann. Rimi Geisler. Niels Erikimut tunniuteqaraluarneqartoq iluatsinngitsoq. Tassa eqqaarikkartuut Jonathan Madsen saavaniikkaangami SAK-p periarfissarsiornera ajunnginnerujuaannarnikuuvoq. Maannakkut tunuartingaatsiarpoq. Suu. Taktikkernerlulaarsimarpasipput. Soorunami holdit nammineq isumaqatigiissutit. Suu, aajuna, Jonathan Madsen talerpiata tungaanut tunniuteriarneqarpoq iluatsinnagu. Niels Erik Eriksen, Rimi Geisler, Inooraq Svendsen, Niels Erik, Nuka Aqqalu Broberg, inorsillugu. Akeraasa attorami. Aa, attorsimammagu, anisinnarsimagaajuna. Aamma uffa inunngikkaluartukassaagaa. Inooraq Svendsen. Qaangilaariarluni iluatsinngilluinnarpaa Nuka Aqqalu Brobergip Niels Erikimut, Niels Erikip aamma saamimminik kunioreeraa. SAK qutsiakkunaasiit immaqa siumoorniarpaa. Taamaaliorporlu. Aajuna. Jonathan Madsen. Jonathan Madsen periarfissarsilluarpoq. Taamaattumillu aamma periarfissarsiussilluarnera iluatsinneqarpoq. Isertitsisoq tassaavoq Nicky Biilmann. SAK målinik marlunnik siuarpoq. Jonathan Madsenip periarfissarsiullissuarneratigut. Jonathan Madsen siuaniikkaangami SAK-mut taanerpaajuaannarpoq. Suu, sunniutilerujussuusarpoq saassussinermut. SAK marloraartillugu isertitsivoq nummer 10, Nicky Biilmann. Aajuna soorlu Rimi kukkuallammat arsaq tigoqqarikatappaa. Periarfissarsiorpoq. Hans Karl Olsen. Aamma ilungersinnaasanni soorlu ukua G-44-mi aamma tusiattoqaalipput. Aamma Minora kisianni suliaritinnikuusoq. Aap. Niusoraara. Tassa qasujartulernermi annersimagaanni immaqa aamma illit taanna misigereernikuusimassuat, oqaluttuassaqarfiginerusimassuat. Nukiit anningaatsiarnikut malunniuttarsimassapput. Tassa taamaappoq. Nukipparuinnik annertuumik ilanngaasarpoq anniarluni unammineq. Hans Karl Olsen. Jonathan Madsen. Kinerliorneqareertoq Lukas Svendsen kusanarluinnartumik tunniussaa G-44 iluatsinngilluinnarpaa. Periarfissaqariaannaapput arsarneraasi sukkatseqqeqaaq. Iluatsitseriaannaavaa Lukas Svendsen iluatsittuunume. Lukas Svendsen maqaasiilersimagaluarput. Imaaliallakkami, sukkatsiallakkami, G-44-mut isertitsisitsivoq. 2-1. Aamma SAK målmandia akimmissilluaqattaarami, kisianni una isertitsinera kingulleq akunnattoorfigigamiuk. Aqqaluk Heilmann. Periarfissaq sekundialuinnannguit iluani G-44 marloraarsinnaanissimunnut periarfissarsilluaraluarpoq. Mads Andersenip. Uppuartupilussuuvoq. Suu. Angumeriaannaaviupput unammineq pissanganarseqqeriaannarpoq. Mads Andersen. Normu takunngitsorakku. Nummer 5. Angutersiip. Iluatsitsinerluareersoq. Angutinnguaq Carlsen. Nuka Karl Henson periarfissarsioraluartoq akornuserneqarmat. Frispark siulleq immikkoortup aappaani pilersinneqarpoq. Saamimminneqarsinnaavoq. Aamma Jonathan Madsenip ilaasalu pilersaarusioreernikkut imaassinnaavoq ammaaniarneq misilissinnaagaat. Tunuata tungaani Angutinnguaq Carlsen isimmitsinissiminut aamma periarfissaqarpoq Jonathan Madsenip tunniussinnaappagu. Taamaaliorpullu. Inissilluanngitsoorpaa. Målimiittup Arne Andreassenip Lukas Svendsenimut. G-44-mi isertitsisuusimut. Mads Andersen. Lukas Svendsen. Aqqaluk Heilmann. Nuka Aqqaluk Broberg. Jonathan Madsen iluatsitsinngilluinnarpoq, målmandi periarluarnermigut annaappaa. Mads Andersen. Mads Andersen tamatumuunakkut aamma arsaq pinerluallallugu Nuka Geisler. Jonathan Madsen. Mads Andersen. Suu. Nuka Broberg. Måleriarsinnaalluarpoq, isertinngilluinnarpaalu Rebbe Grimmilli. Periataarluarneratigut arsaq isertinneqanngitsoorpoq. Rebbe Grimmi arsarluataartupilussuuvoq. Ilaana ullumikkut annaassai. SAK-p siuaqqanerani taanna pissutaanerpaavoq. Suu. Aqqaluk Heilmann aappassaanik misiliigaluarpoq. Pingajussaanik. Teqeqqumiinngooq arsaq isimminneqassooq. Remi Geisler. Remi Geislerip kusanarluinnartumik isertitsinermigut unammisut nalunngilersippai. 2-2. Suu, aamma isimmitsinera sakkortugami. Remi Geisler uani unamminermi isertitsineq siulleq isertippaa. Måleriallaqqippoq assut. Suu, unammineq ammaqqippoq. SAK ilungersuissortariaqarpoq semifinalimut anguniassaguni. Taamaanngippat uani måli 17-it. Suu, måli 17-it suli anguniarsinnaavai. Kisiannili aamma illuatungaani G-44 soorlu unammineq sioqqullugu oqaasiginaqareersutut tunniutiinnartartuunngilaq. Unammineq nuannersiartuinnartissinnaavaat ilungersorlutik arsarunik. Taamaaliorpullu. Isertitsingajalluinnarpoq Angutinnguaq Carlsen. Inooraq Svendsen. Remi Geisler. Angutersiip. Angutersiip tunilluarneqangajalluinnarpoq, Pillaq aajunali. Aajuna, målmandimut aasiit annaalluataavippaa. G-44-miup Kai Peter Martinsenip isertitseriaraluarnera. Målmandi assut ullumikkut arsarluarpoq. Unilluarnerpaat toqqagaassagut tupinnartuussanngilaq. Remi Geisler. Iluatsitsinngitsooreersoq. Qillaq inuusuttoq aamma iluatsitsinngitsoortoq tunioraatipallunnikkut kukkunerit tamakkua pinngitsoortinneqarsinnaapput ajunngilaq aamma periarfissaqarluarpat soorunalimi. Qaangeriaasinnaanerit atorluarneqarsinnaakuttorput kisiannili inuit marluk qaangeriassatillugit periarfissaq qaangeriaanissamut annikitsooranngorsinnaasarpoq. Taamaattumik ilaatigut arsartut 1-2-rluniluunniit qaangeriaasinnaaneq imaluunniit ilimut tunniutipalloriarlugu ingerlaqqilluni ilip allamooreerpagu nammineq aamma freersinnaasoq. Ammaassisoqartoqarsinnaavoq taamatut. Lukas Svendsen. Periarfissarsiorpoq. Målmandili saassusseriasaaqataavoq. Talerpimmik tunniussinnaavaa, saamiannut tunniuppaa. Periarfissaq. Periarfissarujussuaq. Iluatsinneqanngilaq. SAK-miup Angutinnguaq Carlsenip periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Talerpiunermut. Aamma nateq allarterisup qiimasorujussuup allarteqqaalaassavaa. Assorsuaq allarterisoq qungujulavoq. Aamma allarterinini tanngannarilaarsimassavaa. Aqqaluk Heilmann. Aamma kammalaataasa atia taallattaarlugu. Mika Sulu Kleist, sakkortoorujummik isertitseriaraluarpoq. Målmandillu Arne Andreassenip annaallualaavippaa. Mika Sulu Kleist, qeqqanut tunniutereeraluarpoq, iluatsinneqanngilaq. Aqqaluk Heilmann, ilinnut tunisinnaalluarpaa Rimi Geisler, aamma ilinnut tunisinnaagaluarlugu saamiata tungaanittoq tuninngitsoormagu arsaq annaaneqareersoq. G-44 2-2-qqallutik maannakkut isertitsinissamut periarfissarsiulissapput. Rimi Geisler. Frisparkiliortoqarsimasoq dommeri naliliivoq. G-44-minngaanneersoq Kai Peter Martinsen iserlualaavippoq. Sivikitsukullammik isersimagaluarluni takutitsilluarpoq aamma. Inooraq Svendsen. Aqqaluk Heilmann pivotitut atorneqartoq. Tuneriaraluarnera iluatsinngereersoq. Arsaq saqitsaanneqarpoq holdimi holdimut. Iluatsinga uha! Iikkamut. Neriuppunga annerujussuarsimassanngitsoq. Iikkamut aporpasikkami SAK-minngaanneersoq nummer 7, Angutinnguaq Carlsen. Putuaa iingaq. Putuaa taassuma tuffigineraniunersoq. Aap, aajuna putoq. Niaqquminiusimanngikkuni ajunngilaq. Kisiannili taanna atornutiginagu. Soorlu ingerlaqqippoq. Tassa unamminermi ilaatigut unammineq. Sukkasuumik ingerlanneqaleriartuaarpoq, minutsit 12 sekundillu 38 amigaataasut. Sukkatsikkaluttuinnarpoq unammineq. G-44-miut aallarteqqaarnerminnut sanilliullugu, immikkoortumi siullermut sanilliullugu, sukkanerusumik arsarnerulerput. Aamma marloriarlutik isertitsereernermikkut. Aamma isikkuisugut malunnarpoq. Suu. Ikioqatigiinnerusut massakkut immikkoortut siullermi qiviariarlutik alapallaannarpaa. Suu. Hans Karl Olsen. Siumoriaraangat iluatsinneqanngitsoq arsaq pilerngunneqareersoq. G-44 ilummut aallartitsissooq. Rebekka Grimm suli taama arsarluartigivoq. G-44 periarfissarsingajalluinnarnerani. Aqqaluk Heilmann. Mads Andersen. Mads Andersenip saamissua maqaasilillarlungaluaasiit imaassinnaasoq aamma aallartitsisoq. Aallartitsisukulak sakkortuumik. Tunniuteriakkani iluatsingereeraa maannakkut SAK periarfissarsioqqissooq. Ullumikkut SAK-mi aamma una maannakkut ilummut aallartitsilersoq isersimangaatsiarpoq Angutinnguaq Carlsen. Rippe Krim. Jonathan Madsenniaasiit. Teknikkerilluinnartumik takutitsereersoq. Isertitingajalluinnarpoq. Aap, målmandi aamma taakani illuatungaani annaassisaqattaalaavissorpoq. Angutinnguaq Carlsenip. Arsarluarpoq assut aamma. Suu. Nuka Carl Hilton. Nuka Qatiminut. Nuka Geislerimut tunniutereeraluaraa iluatsingereersoq G-44. Isertitseriarnissamut periarfissarsiulerpoq. Lukas Svendsen siumut tunniuteriaraa iluatsinngilaq. Nuka Geisler. Angutinnguaq. Målmandi Rippe Krim siuartoq. Ulorianartunngungajaavippoq. Nukaqqalup angumerigamiuk. Paanimiiginnarsimasuuppat ulorianartunngortilluarsinnaagaluarpaa. Nuka Aqqalup anisitaa Nuka Kaalip aqingajalluinnarpaa. Nuka Qaataatalu. Nukap. Maanna nukartuinnalerutsigit tamaasa. Aana nukaallaruppaa Nukamik tunniut. Aamma aana Nukaq. Inooraq Svendsenip Nuka. Lukas Svendsen. Lukas Svendsen. Remi Geisler. Tunniutereeraluaraa iluatsinneqanngitsoq. Angutinnguaq Carlsen. Aamma iluatsitsinngereersoq Nuka Aqqaluk. Broberg periarfissarsiorpoq Remi Geisler. Ungasianiit iluatsitsinngitsoorsoq Rippe Krimip. Jonathan Madsenimut. Mikisuluk Kleist kimimmik tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa arsartut sukkatsipiliulaariarlutik malunnartarpoq. Qasulipiloortut uani takuneqarsinnaavoq aamma tamarmik, tassa paarlatissaarluarnerup iluaqutissartaa tassaniippoq arsartut nukinnik atuitipalleriarlugit paarlattarlugit. Suu. Suu. Suu isumaqarpoq aap. Aap. Inuit ilaasa nalugunarmassuk. Rippe Krim. Hvordan ser Maannakkut G-44-mioq Kai Peter Martinsen. Isernermini takutitsilluarnikoq iserteqqinneqarsimavoq. Inooraq Svendsen periarfissarsivoq. Siorpoq. Remi Geisler. Aqqaluk Heilmann periarfissarsivoq, straffiusinnaagunaraluarpoq. Dommeri. Dommerip siggarpaluppaa. Imaluunniit qanoruna pisoqartoq. Straffiusimasussaassooq. Straffiuvoq. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq. Nummer 8. SAK-minngaanneersoq Nuka Carl Hinton. Taamaasillutik frisparkiusimavoq feltip avataani. Ajortuliorneq taamani taassagutsigu ingerlanneqarsimavoq. Aqqaluk Heilmann imaluunniit Lukas Svendsen G-44-miullu qanormita isumaqatigiissusiorsimassappat toqqaannarluni isertitseriartoqarsinnaavoq. Rimimut tunniussinnaavaa aamma Aqqalummut tunniunneqarsinnaavoq. tunniusseqqaarniartutut isikkoqarput taamaappullumi aamma aallaajaarsimammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Qillaq inuusuttoq. Aallaqqaataaniit aatsaannguaq sungiusarsimasaq misilinniarpasilinngartik taamaaleqqissinnaassanerpat paasinarsissooq. Taamaanngilarli Aqqaluk Heilmannip isertitseriaraluaraa iluatsinngitsoq. Hjørne. Aamma Aqqaluk Heilmann misileqqikkaluarpoq. Aqqaluk Heilmann nilliasupilussuuvoq. Akeqqanik piareersimanngitsut takoreerlugit periarfissaqaraluarami iserteriarpallannerunissaanut. Aap. Illuatungaani qeqqangaluarpoq. Tunineqanngitsoorporli. Arsarneq pissanganarsiartoraluttuinnarpoq. Minutsit 11-it ingerlaliivipput. Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq. Lukas Ukkatsikkiartorpoq. Lukas Ukkatsikkaangat Qeqertarsuarmiunut malunnaalluartarpoq. Nateq aallartinneqaqqaartussaassooq. Unammineq pisoqarfiungaatsialeraangat Nateq aallartigassanngortarpoq. Aqqaluk Heilmann aamma piguutut atorneqalerneraa kingorna Qeqertarsuarmiut periarfissarsiortaalerami. Aap, taamaappoq. Aappi. Meeqqat niusit aqillugit. Tassa aamma aaqqissuisuniit paani ajoqusersaaffigineqarnaveersaartinneqartorujuugassat. Aamma upernalermammi sioqqat ukiumi apummi quannaveqqutitut atorneqartarsimasut aqqusinermi timersortarfimmut isaatinneqangaatsiartut aaqqissuisuninngaanniit ilisimatinneqarnikuuvugut, taamaattumik isiginnaariartussat Ilulissat timersortarfianut kajumissaarusunneqarput. Timersortarfiup silataani saniutit qummut sammitinneqalersimasut atorluarneqaqqullugit. Arsaattunut quasappallaalersinnaammat paani sioqqartinneqartilluni. Nuka Aqqalu Broberg. Aamma målmandip Arne Andreassenip tunniutereeraa. Remi Geisler. Remi Geisler periarfissaqarpoq. Saassussipiloornissamut taamaaliorporlu målmandilli ullumikkut arsarluaqisup Rippi Grimip annaappaajaasiit. Unammineq naligiiffioqaaq maannakkumut minutsit 11-it sekundillu 39 ingerlareersut unammisut tamarmik marlunnik isertitaqarsimapput. Mads Andersen. Angutersiip. Hans Karl Olsenip. Jonathan Madsen periarfissarsingajalluinnartoq. Sisimiormiut periarfissarsiulerput Hans Karl Olsen isertitseriaraluarpoq. Assersuisulli piareersimapput. Mika Sylvia Kleist, Hans Karl Olsen, qeqqata tungaanut iluatsinngitsumik. Minutsit 12 sekundillu sisamat ingerlareerput. Iluatsisimaarneq illuatungaani saakkiartuaarpoq massakkut. Aap. Piffissaq sivitsulaalertumik Qeqertarsuarmi iluatsisimaarlutik saassutariinnikkami massakkut. Arriitsunnguamik illuatungaani saakkiartuaarpoq. Aap. Inooraq Svendsen arsaartippoq Mikisunuullu. Periangaa målmandip aamma ullumikkut annaassisaqattaaqisup Arne Andreassenip annaatereeraa. Sukkasuumik SAK-mi misileeqqikkaluarpoq. Iluatsinneqanngitsumik G-44. Angutersiip Inooraq Svendsenimut siumut. Mads Andersenimut inuutereeraluarnertut iluatsinngitsoq Jonathan Madsen periarfissarsiorpoq. Unammivissorput timimikkut. Mads Andersenili imaaliallaannaq qaangerneqarsinnaanini takutippaa. Angutersiip, Aqqaluk Heilmann. Aqqaluk Heilmann. Aterippassuummata anguterpassuusinnaanngillat. Ila. Nukarparujuit. Inooraq Svendsen. Mikisuluk Kleist. Talerpiata tungaanut Qillap Hans Karl Olsenimut. Mikisuluk Kleist, Hans Karl Olsen, Jonathan, sakkortoorujussuarmik isimmitseriaraluareersoq Aqqaluk Heilmann misiligaluartoq unammineq sukkatsippoq Jonathan Madsenilli. Taliminik arsaq attorsimammagu frispark G-44-mut. SAK-p frisparkiliornerisa pingajussaat. Aqqaluk Heilmann. Periarfissaq rimimut tungajalluinnarpoq. Tassa qasujartulerneq malunnarsiartorpoq, tupinnanngilaq. Futsalertartuussagaanni qasujalluinnartuusariaqarpoq, pitsaasumik takutitsisartuussagaanni. Qasujaassuseq pingaaruteqartorujussuuvoq. Unammineq sukkatsippoq, Aqqaluk Heilmann, pingasunngorsinnaapput, Aqqaluk Heilmannip normillugu iluatseriaraluarpaa. Tassa nukippassuit atoqattaarpaat. Aamma isersimaanivinniarluni imaannaagunanngilaq. Suu, tassa ilumoorpoq. Team time out, G-44, unammineq naligiiffiuvoq. SAK-p semifinalimut anguteriarsinnaanerminut immaqa periarfissaq annaareerpaa taamatut oqarsinnaagutta. Aamma takusinnaavagut taanna anguniarpasikkunnaarsimagaat arsarneq akersuuffigineruinnarpaat. Uani unamminermi ajugaanissaq anguniarpaat tamarmik G-44-p naluara una ajugaaniarnissaminnut qanoq isillutik arsarnissartik eqqartorneraat. Kisiannili uani eqqaalaarsinnaavarput. Semifinalit aallarteriarpata team timeoutit tassa arsartut unikaallallinissamik piumasaqartut aallakaatitsinermi malinnaaffigilertussaassavagut. Taanna anguniarneqarpoq KNR TV-minngaanniit. Aamma taakku arsartussat apeqqutaassagamik akuersissanersut taakku akuersinngippata taamaalisinnaaneq ajornartussaavoq. 13 minutsit 24 sekundillu ingerlanneqareersut unammisut tassaapput SAK Sisimiut unammillugit G-44 Qeqertarsuarmeersoq qaqortunik kiateqartut tamarmik marlunnik isertitaqarput. Remi Geisler. Ai. Målmandi akornusersorneqaqqusaanngilaq. Taamaattumik uani arsaq paggannerani aportoorami målmandi ingerlaffigisaata tungaanut Remi. Aap. Ingerlagami. Feltimi avataaniikkaluarpoq. Aap, unammisut tamarmik pingasoriarlutik frisparkiliorsimalerput. SAK-p periarfissarsiorluni siumut ingerlanniarsarigaa G-44-miut nasserneqarmat. Aap, Angutinnguaq Carlsen Piffissami sivisungaatsiartorsuarmi ullumikkut aamma isersimavoq. Una isimmitsisoq siumut Nuka Geislerimut tunniuteriaraluarpaa. G-44 Uummiuniilli arsaq anisinneqarsimammat SAK periarfissarsioqqilerpoq. Nuka Aqqalu Broberg. Remi Geisler. Nikki Biilmannimilli siulliuffigineqarpoq. Lukas Svendsen. Remi Geisler. Tunnisaarivoq. Iluatsingajalluinnarpaa kingulleq iluatsinngilluinnarmik sukkasuumik SAK saassussivoq. Periarfissaqarpoq maannakkut målmandilli inissilluarnermigut annaatereeraa. G-44. Målmand. Arne Andreasen. Immikkoortumi. Immikkoortup aappaani takutitsilluartorujussuupput målmandi tamarmik. Niels Erik isersimannginnersoreerluni iseqqippoq. Tassa unammineq taamatut isikkoqarluni naammassineqassappat G-44 en pointissooq. Taavalu SAK to pointissalluni. Semifinalimullu periarfissaq annaaneqarluni. Aap, tassa Young Guns Futsal kiisalu Nagdlunguaq semifinalimut annguttussaassapput una unammineq. Immaqa oqaatigereersinnaavarput semifinalimut annguttussanngoreeqqapput. Kisiannili femminngorniunnissamut anguniunnissat eqqarsaatigalugit maannakkumut una unammineq taamannak inissisimassappat SAK to pointerluni G-44-minngaanniit en pointimik. Krydskampissappat aamma taakku. Suu, taakku aamma krydskampertussaagamik. Trenngortut firenngortunut puljip aappaani unammisussaagamik. Femminngorniunnissamut anguniunnerit aamma tallimanngorpat ingerlanneqartussaapput. Minutsit 15-it, sekundillu 27. Taakkua KNR-ikkut aallakaatinneqassanngillat. Aa, okay. Paasitinneqanngeriarama. Atorsiuttorujussuupput. Piffissaq una kingulleq. SAK Hans Karl Olsen periarfissanik tulleriiginnarnik pissarsigaluarpoq. Miki Suluk. Periarfissarsiortoq Lukas Svendsenip akimmisereeraa. SAK periarfissarsioqqilerpoq. Miki Suluk qeqqaniutigisumik isertitseriaraluarpoq. Hans Karl Olsen. Arsaq piiginnarlugu. Aamma taanna pissusissamisut oqaatigineqarsinnaavoq ulorianartuminngaanniit piiginnarlugu. Periarnerminngaanniit, arsaartinnerminngaanniit pitsaanerujussuusinnaasarpoq. Tunuata tungaani taamatut arsamik peersineq. Miki Suluk. Sukkasumik tikipiloorneqarnermini arsaq aamma piiginnarlugu. Mads Andersen. Kiisami eqqaareerparami taamaattuni saamissua takussagunnarsivarput. Iluatsippaalu Mads Andersenip normillugu målmandi inorsillugu G-44 målimik ataatsimik siuaqqatilerlugu isertitsivoq. Hans Karl Olsen. Timersortarfik nippaallak. Immaqa tusaasinnaavarput diskoputsiugallarmat diskoputsermioqatitik immaqa. Illersornerusimavaat Ilulissarmiut. SAK-miulli angummanniarnissaminnut Piumassuseqarput, angummateriaannaapput, suli minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput. Arsarneq SAK-p saassussinermut atornerugaluaraa, G-44 isertitsivoq, periarfissaq atorluarnerugamiuk isertitsinissamut periarfissaq. Hans Karl Olsen. Mikisulu Kleist. Arsaq angummuinnarpaa Mads Andersenip aatsaaginnaq isertitsisuusup. Jonathan Madsen. Hans Karl Olsenimut qasoqqasilaalersimasumut tunniuteriaraangat iluatsinngitsoq Hans Karl Olsenip Remi Geisler mianersoqqussummik sungaartumik nittaavigineqarpoq. Minutsit pingasut sinniarluni qaangiupput unamminnaassaaq Qeqertarsuarmiullu. Qeqertarsuarmiut målimik ataatsimik siuaqqapput. Sisamariarlugillu unioqqutitsisimallutik. Unammisuusut tamarmik maannakkut sisamariarlutik unioqqutitsisimalerput. Marloriarlutik unioqqutitseqqippata straffi ungasinnerusoq atorlugu isertitseriarnissamut tamarmik periarfissaqalissapput. Lukas Svendsen. Misilikkaluarpaa ungasiaq. Siulliuniupput. Jonathan Madsen, talerpiata tungaanut. Hans Karl Olsen imminut kamaatilaarpoq. Ilungersoqaaq. Jonathan Madsen, Maasiit periarfissaqarami tunigaluarpaa. Suu. Minutsit pingasuinnaaqqammerput unamminerup naammassineqarnissaani. G-44 Qeqertarsuarmeersoq pingasoqarluni siuaqqavoq, SAK Sisimiuneersoq marloqarluni kinguaqqasoq. Angutinnguaq Carlsen, Jonathan Madsen, Hans Karl Olsen, suli taama ilungersortigaaq. Nukippassuit atorsimavaat kampip angajussaani. Suu. Jonathan. Ungasiaq. Kiisami iluatsikkusullarlugu, iluatsippaa. SAK-mi anføreriusup Hans Karl Olsenip unammisut naligiissilerlugit. SAK pingasoqartillugu isertitsivoq. Aajuna arsap utersaarnerani iluatsippaa. Unammisut naligeeqaat 3-3. Aqqaluk Heilmann, Niels Erik Eriksen, Lukas Svendsen. Tassa SAK isertitsinissamut tungaanut siuttalaami iluatsisimaarami. Suu. Taamani qannassiviassalluni momentumiussaaq taanna. Aap. Naqitsiniusis. Suuneq. Aap. Qallunaatut oqaluttuinnarniarta nalunannginnera. Jaa. Asu kinaami. Indkasterpoq. Jonathan Madsen. Nej, orluarsarpasippoq. Kippassuit aamma atoramigit. Suu. Neriuppugut unamminermi tulliuttunut. Femminngorniunnissamut anguniunissakkunnut. Ajoqutigivallaassanngikkaa. Tassani taakkua ukua arlaata unammisussaareerpaat K-1933. Arsartumikkut annertuumik annaasaqaqqammerpasittut ajoraluartumik inuit arfineq-pingasuinnanngornikoorpasipput ullumikkut. Inuit marluk nakorsiunneqartariaqarnikuupput singernermikkoorpasittumik ajutoorsimanertik pissutigalugu. Uani puljemi ukunani tre-nngortuusut. K-33 naapittussaassavaat femminngorniunnissamut angunniunnermi. Qeqertarsuarmiut tallimanngorlutik massakkut saassussilerput. Aqqaluk Heilmann målimiittutut atorlugu kiasersimavaat aappalungusersumik orangiamik. Mads Andersen, Lukas Svendsen, Mads Andersen, Lukas Svendsen. Tassa piffissisuusinnaavoq illersuinnarluni. Ammavinnissaa utaqqivaat pisariaqanngitsumik måleriarnaveersaarput, ajuaarusupput Qeqertarsuarmiut, uani unammersuarnermi ajuaaneq misigerusuppaat, tupinnanngilaq arsartorissaarput, immikkoortumi siullermi unammisaminnut akersuutingaatsiartarnikuupput. Ajuaarusussaqaat Lukas Svendsen ammarsiivaat. Minutsi ataaseq sekundillu qulit qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Aqqaluk Heilmann isertitseriaraluartoq. SAK-kormiunik attorneqarsimammat. Målmandimik aasiit. Målmandimik aasiit. Unammersuarnerpaatut toqqagaariaannaasup. Annaappaa Rimi Geisler ilummut. Aqqaluk Heilmann. Aat kukkulluni aqineqarsimammat. SAK ilummut miloriussissooq. Paasinngikkutta nalutsivoq maannakkut. Qillaq inuusuttoq periarfissarsitilluaraluarpoq. Nuka Karl Hensornimut. Sekundit 54 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Unammineq naggatissaa tikillugu naligiiffioqisoq maannakkut ingerlavoq. Unammisut tamarmik ajugaarusupput. Nuka Aqqalu Broberg, Aqqaluk Heilmann, sekundit 40-innanngorput, Niels Erik Eriksen, Rimi Geisler, Nuka Aqqalu Broberg. Sakkortunaarlugu Niels Eriup tunniuteriaraa iluatsingereersoq SAK periarfissaqarpoq sekundini 28-ni. Uani unamminermi ajugaasinnaanissaminut. Qassertipput tunniuteriagaq sakkortuallaaraluartoq målmandi Rebekka Grimip angumereeraa maannakkut. Aqqaluk Heilmann, sekundit 15-innanngorput. Tunniuteriarneqartoq aamma iluatsinneqarani soorluuna unammineq naligiiffigilluni naanialinnguatsiartoq. Rippi Grim. Nuka. Aamma naamik. Aajuna. Naammassipput. Unammineq naammassineqarpoq. Taamaasilluni uani puljemi. Pulje una naammassineqartoq. Tassaapput SAK kiisalu G-44 Qeqertarsuarmiit tamarmik sisamaraarsimasut. Unammineq eqqarsaatigalugu SAK periarfissaqaraluarnikuuvoq. Taamaattumik semifinalimut ukua tamarmik angutinngitsoorput. Målmandiusinnaavoq. Soorunalimi Rippi Grim arsarluaqigami uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Pulje A-mi imatut inissisimasoqalerpoq. Nagdlunguaq 9 pointerluni normu 1-inngorpoq. Young Guns normu 2-nngorpoq, 4 pointerluni. SAK normu 3-nngorpoq, 2 pointerluni. G-44-lu Qeqertarsuarmeersoq normu 4-nngorpoq, 1 pointerluni. Taamaattumik uani oqaatigereersinnaanngorparput SAK-p Sisimiuninngaanneersup Femminngorniunnissamut anguunniunnermi naapittussanngorpai K-1933 Qaqortumeersut, taakkua tallimanngorpat unammiumaarput. Ullumikkut unammineq kingulleq aallartinneqartussaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartinnialerpat unammineq maanngaanniit malinnaanerput nangikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.